Ada apa ini rame-rame? Mau ngapain lo? Pakai dipalangin begini gua, Bang. Lah, Bang. Lu datang kemari bawa rombongan ngapain berisik-berisik? Ah, kayak topeng monyet lu. Sebelumnya, ayo ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Emang tuh tuan rumah kagak ngasih tahu lo? Boro-boro ngasih tahu. Jarak aja belum, ngopi belum. Bang Amin, gimana nih? Tuh. Emang nggak ngomong Bang Amin? Udah dari kemarin. Udah ngomong. Tuh, kata majikan gua udah ngomong. Dia mau ngapain dia? Apa di sini dia mau mungutin aqua? Hah? Bener. Majikan gua disangka mungutin aqua lu. Mau ngapain? Eh, Bang. Makan sekuteng di pasar Jumat. Ah, Jangan lupa mampir di Keramat Jati. Iya. Ayo datang sama rombongan dengan segala hormat. Tolong dong diterima dengan senang hati. Datang nyelonong-nyelonong ngeberisikin kampung gua, pengen diterima lu. Hah? Kasih pantun, tolong Bang Sapri. Sapri. Waduh, Bang, kalau datang ke kampung orang itu harus benar, Bang. Ada permisinya, Bang. Kan gua udah bilang permisi dulu kan. Waduh, rumah gedong, rumah Belanda, Bang. Tiang kawat, batangnya besi. Terus. Kalau datang ke kampung orang lewat sini harus permisi. Buset. Buset. Bilang permisi. Bang, kita datang kemari udah ada perjanjian. Ini juga datang dengan segala hormat. Tolong dibuka, Bang. Bang Amin mau masuk. Hei, ada apa lagi? Gua lagi ngomong, lu diem aja. Lu, udah ntar. No, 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 pengantin di sana, no. No, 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 no. Ini sini, dah lu ngomong dah. Ngomong mana gua lu? Hah? Lu masuk. Udah biarin. Woi, mana monyetnya mana tuh? Monyet gua nggak ikut. Mana? Lagi mencret. Makan sarang sama bijinya. Pantas kagak ikut. Itu suara sawi ya? Sawi, Lu tahu aja lo ada gua. lu di mana aja ada wi? Lu di mana aja ada gua ditanya. Ini gua mau masuk ke situ jadi tahan-tahan. Gua mau bawa Bang Amin sama rombongan. Lu kenapa girang amat lu? Tuh, kan? Nggak nyambung nih. Gua lagi marah, lagi ngomel, ngomel. Gua lagi ngomel. Ini Udah, mah susah. majikan kita mau kawin, kenapa lu yang senang-senang? Gua lagi ngomel aja, gua bolot. Nih, Kalau bisa lu yang Hei, dia. hei, hei, hei. Lu pada kemarin mau ngapain? Nih, Bang, nih. Lu kan kudunya ribut sama gua, ngapa lu setim pada Nih, ribut? dia nanya. Terus sana, sana, Kita sana. kesini mau ngapain? Tadi kan dari rumah gua udah ngopi, Ji. Tuh. Aduh, Bang. Nih, nih ada puan nggak? Puan. Nih, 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 baru nih. Coba Mak, jelasin nih, Mak. Jelasin nih, jelasin aja, Mak, nih. Apa? Mau bangke muka lu. Lu lenje bener lagi lu. Udah sekarang lu mau ngapain kemari? Gua tanya. Hah? Bang, ada siang, ada malam. Ngomong yang kencang biar jelas. Boleh ngomong, boleh ngomong. Lu diem dah. Diem, kalau gua diem, Bang. Ini sih, udah sini, sini, udah sini, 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 sini. Diem situ. Bang, ada siang, ada malam. Ada bulan, ada matahari. Kalau bukan antara perempuan di dalam, nggak bakal Bang Amin datang mari. Wow. Emang di sono kagak ada perempuan? Banyak Jauh sih, banget Bang. lu. Lantaran perempuan. Iyalah. Oh. Aduh, Bang, masak air. Biar masak, masak air. Bang Wawan makan kuaci. Tuh. Majikan lu nyari perawan apa nyari banci? Gua kata banci perawan. Barangan aja lu kalau ngomong. Udah sunat belum majikan lu? Barangan mau pisang. Wah, capek kok ngomong di sini. Bener-bener nyari begini kemari. Oke, disalahin. Kata dia nyari banci. Iya, cakep udah itu. Banci, banci. Gua goblok, goblok. Malu-maluin lu. Amin mau kawin kemari, Iya, udah ditawarin gua udah tadi. tahu, udah di aja lu. Nih, Barda mau ngomong nih. Barda. Nih, dia mana nih? Punya pantun katanya nih. Barda, Ya gua dengerin. Pak. Sabar sepe, gua sampai. Hah? Minta gue pepe. Ntar, udah harus ada lu. Aduh. Weh, tim lu aneh. Gua diomelin, Ji. Ada yang budak, ada yang buta. Eh, Bang. Kagak salah abang beli lemari, tapi saya kagak ada kuncinya. Kagak salah abang datang kemari, tapi sayang, itu perempuan udah gue yang punya. Bang, Bang. Apa namanya Bang Amin? Bang Amin sama gua gak kalah ganteng kayaknya dia. Amin lah bayar aja, Bang. Gimana Bang Amin? Emang sama perempuannya siapa Bang Amin? Bang, dia mah 2.000 juga mau. 2.000 mau. Tahu ganjen lu sial. Hah? Bang. Jadi lantaran perempuan. Ya iya, Lantaran perempuan. Perempuan, Sebelumnya mau masih nanya, banci. Itu dia kemari perempuan namanya siapa? Siapa, Bang? Penny, bukan Mas Awi, Penny. Hei, Penny di sini ada banyak. Sebutin, Bang. No, yang lagi ngirisin bawang belakang namanya Penny. Bukan, Bang. Yang lagi dagang uduk di belakang juga namanya Penny. Karena yang bagus ini No, di belakang penuh sama yang namanya Penny. Termasuk Ini ini dia. dia, Penny. Aduh. Wah, gua Penny Lu mau penalti. Gua Penny. Yang mana yang namanya Penny? Pokoknya yang kembang desa. Nama panjangnya lu tanya siapa? Tuh, Min, ini siapa banyak? Siapa Bang? Waduh, sah nggak ini sah nggak? Belum. Belum. Baru main. Tenang bang, tenang. Terbobos amat Bang. Oh, jadi lantaran Penny. Bang, cuk kuburan Cine. Ah, Kubur Islam aja yang ngajiin. Iya. Biar kata tuh perawan udah ada yang punya. Bang Amin bakal tetep yang jadiin. oh Bang Amin bukan lu. Iyalah. Lu ngapain? Bang Amin yang enak lu yang berantem. Oh, no. Bang Amin habis ini enak lah lu. Nih. Yeah. Bego lu mah gua jadi bayar di sini, bego. Tuh katanya dia kagak setuju. Kan puyeng kepala gua. Bang Amin mau kawin, bagaimana kagak setuju, bolot. Bang kawin Bang Amin bukan lu. Kalau lu gua nggak bakal setuju gua mah. Masa dia mau kawin, Ji? Gua kawin mulu kapan di kawinnya setan? Tadi lu bilang lu mau kawin. Udah buat lo jangan sendiri diam. Udah, Eh Bang, masak belut ditusuk-tusuk. Masaknya dalam kuali. Palang pintu nggak izinin lu masuk sebelum lu penuhi syarat-syaratnya. Oh, jadi kudu ada syaratnya. Iya. Apa itu? Jadi punya syarat lu. Banyak syarat Bang. Sebutin, gua mau dengar. Nah, gua pengen denger syarat lu apa aja. Sanggup nggak Bang Amin kira-kira Bang Amin? Nih, masalah sanggup empangannya nih, tanya abang gua. Sanggup nggak? Coba. Gua aja yang sanggup. Coba lu aja tuh ngomong tuh abang gua, sanggup kagak? Kata syaratnya sanggup nggak no majikan ente? Apa kata dia? Apa kata dia? Gua deketin gimana aja ngomong-ngomong. Lu yang mulok. Ngomong lu syaratnya apa? Syaratnya sertifikat tanah. Kambing dua biji katanya. Benar. Benar, benar. Iya. Jadi Apa? Oh. Apa? Gua kata budak dia bilang iya. Dia. STNK. Ngapain gua gak ada? Gua gak ada motor. Udah, dia mau masuk kagak noh? Udah dia mau masuk apa kagak? Hah? Jadi bagaimana ceritanya? Ada persyaratannya. Udah turutin aja, Madi. Persyaratan Turutin. lu bakal gua penuhin. Terus? Gua bakal penuhin. Ya, Asal Bang Amin bisa masuk di sini. enak aja nih. Pengen masuk aja, masalah masuk mah gampang Bang. Terus Itu persyaratannya sanggup nggak kira-kira? Eh bang, syaratnya Bang. bang, Pengen tahu. yang namanya orang Betawi bang, dalam rumah dia belajar ngaji, di luar rumah dia bisa main pukulan. Jadi gua nggak percaya kalau Bang Amin mau ngelamar juragan gua, kalau dia nggak bisa jagain dunianya sama akhiratnya. Hah? Lu Bisa paham? kudu punya dunia sama akhirat. Iya, Begitu. lah iya. Bang. Bagaimana ini, Bang? Udah, langsung aja, Madi. Jago-jagoan suruh turunin tuh, lawan itu. Ya. Bang, ibaratkan baju udah kepalang basah. Hmm. Nasi udah jadi bubur. Iya. Biar kata nih Bang Amin di sini nih, ya, ayah nggak bakal mundur. Iya, lu mundur bagaimana lu banyak jamaah lu. Aduh, saya gua. Nih, Terus sekarang begini aja deh Bang dah. Gua mau masuk ke sini. ini gua tanya, kalau dia pengen masuk, boleh kagak? Jangan boleh. Jangan boleh kata, jangan boleh. Jangan apa boleh? Jangan. Jangan apa boleh. Kagak, lu jangan apa boleh ini? Jangan. Toh, Jangan. makan lu dikit. Udah lu sini masuk. Eh, makannya dikit, tainya gede. Pantes. Jangan salah lu. Jangan salah lu. Tiril takut sama dia tiril. Tilil, Iya. burung. Boleh nggak masuk? Jangan. Tuh. Ini udah ngalangin. Ayo, tarik, ayo. Ayo. Udah ngalangin. Ayo, Ayo. gua cariin. Awet lu. Kalau lu punya jagoan nih, nalin jagoan gua nih. Siang malam nih dia nih, betapa. Betapa di mana lu? Tahu. Lu di mana bilang sama gua betapa? Di gua batu. Di bawah kubur. Ngajin. Iya. Pantes lu sampai calang begini. Udah, bagaimana? Berani lu? Lu sanggup nggak ngelewatin dia dulu? Bang, jangankan dua. Emang lu nggak punya yang lain apa? Hah? Ayo. Ini lawan saya, Bang. Lah iya. Saya maunya lawannya yang ngono no. Yang mana? Yang ngono no. Yang budak. Yang buta. Iya. Lu mah yang kecil, maunya yang kecil lo. Gua lu. Ayo lo. Maju lu ke berani. Tuh, ular nyantok, awas hati-hati. Lu rambut lu udah kagak keramas-keramas, susah lu mah dibilanginnya. Udah, Diem, bener, bener. Lu alangin. Habis apa, Bang? Kalau lu punya jagoan, gua punya jagoan, Bang. Udah Bagaimana turunin kita adu jagoan di sini? lu. Udah buruan. Baik. Jangan lama-lama. Mana lu. tuh? Panas, bayaran Tuh. dikit, panas-panas. Mana ini jagoannya? Buruan. Ayo, Bang. SKT-KT gua di KT abang, gua cewek nih. Buset, gua kira lu cowok, Po. Saya cewek metal bang. Metal mana lu, Po? Juara kebun kosong. Ngapain kalau jawar kebun kosong ke sini-sini? Lumayan ada bayarannya. Ya lu, Po, ngarepin duit doang. Udah lu jangan baik bacot lu, mendingan duluan dah. Tuh ada gua liatin. Woi, mainnya ada empo. Kurang. Berkat kalau lu semua Bang, ini dengerin mah. pantun aja baik-baik nih ya. Dengerin. Bang, abang kentang ya keju, abang nantang ya maju. Berani lu, Po, nantang gua. Berani bang, balas katanya jawara. Po, ada kentang, ada burung penari. Po nantang yang nggak bakal lari. Emang kenapa tuh bang, nggak bisa lari? Buset, lu nggak ngeliat no belakang banyak rombongan. Krek, macet tuh kok. Hut. Macet lu. Woi, woi. Woi. Siapa yang nggak bakal belakang gua? Jadi lihat aja. Gua di sini. Siapa itu yang ngeplak belakang gua? Gua. Sial lu main keplak-keplak kayak lu. Boleh lu lawan adik gua menang, belum tentu lu lawan gua menang. Lu mau buktiin, Bang? Mau gua. Bang ngepiting capit kerang, kerangnya di Rawa Cipondo. Bang pasang kuping biar terang. Lu mah. Suara gua ini. Kupingnya sampai merah, Bang. Tenang. Woi, latihan nggak begitu. Alas masuk di sini lu. Gua tahu dendam lu, dendam dari kemarin kan lu sama dia, gua tahu. Iya, dia mau dendam, Bang. Saya main tabok. Apa tadi kata lu artis? Iya, gua artis. Lu nggak tahu di sini ada artis, Bang? Siapa emang gua mau tahu nah. Nih Bang, dia Bang, artis dia Bang. Dia artis. Lah majikan gua ini, Bang. Iya. Lu gua tahu gua artis. Iya. Ini bukan artis, tong sampah. Buset. Ini lu nggak tahu artis apa? Dia artis apaan? GGS, ganteng-ganteng serigala kan. Bang, gendut-gendut sialan. Lu ganteng-ganteng begini gigi ngomong lu katain gendut-gendut jalan, bukan gendut-gendut jalan. Tahu Bang, gendut-gendut suwe. Lu ngocol sama wanita lu. Berangin. Jangan. Waduh, iya. Kita mau cacak-cacak ini. Sombong Bang amat. ayam jago berkokok gitu. Duit cebanan dari beli kuaci. Artinya? Tahu abang jago nomor 1, tapi saya muka yang kayak sempak banci. Wow. Muka gua ganteng begini dikata sempak banci. Bang lu kata di cebanan lu beliin kuaci, makanya jangan berisik. Bang biar kata muka gua kayak sempak banci, tapi pacar gua kayak Dewi Persik. Cek, sial tangan lu bangke. Emang iya? Iya. Apa tadi kata lu? Pacar lu mirip Dewi Persik. Emang iya pacar gua mirip Dewi Persik. Lu mau apa lu? Buset, sial lu bang. Tadi ngegeplak kepala belakang gua, sekarang kepala gua digeplak sama lu bang. Bodoh amat. Gua balas dendam sama lu. Buset, dendam amat lu kan ya. Cengkerek nih anak. Jeje beneran. Ayo, maju lu. Hut. Woi. Berhenti, berhenti, berhenti. Ini jagoan, bukan topeng monyet. Woi. Jawaban lawan joget doang. Ya. Bener-bener. Banting-bantingin lu tidak lawan lu. Buset, itu lu minum. Lu jangan takut lu, besukan gua lu banting-bantingin. Jangan tanggung-tanggung lu lata, Bang. Ada musik joget dulu, Bang. Bodo amat, dari kecil gua suka joget-joget sendiri. Buset. Dari kecil lu. Iya. Bangsat lu. Biarin, biarin, terus, biarin. Hut. Terus, terus. Itu urusan gua, tenang. Oh, mau pulang kan lu? Weh, lu mana? Perutku sakit. Kenapa lu, Bang? Gua habis makan sop. Sop apa? Sop buntut. Buntut kambing. Buntut curut. Sakit banget ini. Enak banget tuh, Bang. Hut. Taman kanak-kanak. Taman Kanak-kanak. kanak-kanak. Lu main apa sih? Main rame. Iya, iya, iya. Awe, awe, belalang kopo kopo. Gua bangka nggak tahu diri. Tuh, cari. Bangga ini mah urusan gua. Itu kan orang yang berantem ngapain tepuk kami di situ. Gua kangen masa kecil gua. Satu aja gua, Wi, kalian. Tuh kan lu ikut-ikutan aja tuh. Gua kan diajak, Wi. Lu kagak ngeliat. Nah, limanya tadi. Udah. Ini ngurusin orang buta mah ribet udah. Yang buta, yang budak, aduh udah. Kapiran ntar mah jadi tua, jangan. Biar Udah tua, Ji, dia, Ji. Udah ya. Ya. Garot, kupingnya garot. Engkos, engkos. Engkos. Awas. Awas. Satu, menang 50.000 doang. Tambahin dong bang nolnya. Jadi 200.000. Malah kamu duit pas sial. Lemes nih anak. Bang, boleh masukin bang ya? Hei, belum. Jagoannya udah kalah bang. Bang, Wajar dia kalah. Gua menang nih, Bang. Wajar dia kalah. Lagi ulang tahun, wajar. Jangan banyak alasan bang. Belum. Sekarang bagaimana bang? Belum Udah boleh bisa. masuk belum? Iya, udah sama kopi sama duit paling-paling. Belum. Bolot, kalau duit mah tahu bolot dia. Yang ini boleh kalah, tapi masih ada teman-teman yang lain. Pagi-pagi. Hah? Masih ada yang lain. Masih ada, Bang. Mati satu, tumbuh satu. Tumbuh satu. Satu doang semuanya. Iya, lu lawan 1000 orang mah kalah lu. Iya sih. Nggak jadi kawin ono. Salah. Habis? Mati satu, Iya. tumbuh goceng. Tadi gocengan banyak Oh tuh. iya benar. Masih ada. Siapa yang mau ngebelain? Ada. Ini urusan gua bang. Nih. Ah. Ini namanya kadut. Santok, iya kalau nyantok giginya copot. Belum boleh masuk Belum, sekarang. nih. Belum. Buset, masih ada lu. Ini yang mana lawan gua bang? Ya. Baik. Bang, lu punya jaware, gue punya jaware. Kita adu di sini ya. Siapa yang menang nih? Kalau emang boleh menang, gue boleh masuk nggak nih bang nih? Belum, udah lu lawan aja dulu, banyak ngomong lu. Masuk, masuk. Bang, syaratnya bang. Bang Amin yang kawin lu yang ngebet. Ya, tenang aja lu kan Udah, bakal kita robohin semua. Yang takut. Aja dah, kalau gitu dah. Ya. Jangan ngomongin gua lu. Lu belain adek lu sana. Ini nggak salah bang. Eh bang, Lu jangan kecilnya. Eh bang, kalau lu tahu namanya Rawa, Iya, lu Bang. kudu tahu Kalismanan. Cakep. Kalau mau tahu namanya Jawara, Oh. nih sedikit gua punya permainan. Coba gua lihat permainan lu bang. Tuh bang, Itu doang bang. iya jangan banyak-banyak urusannya Itu ntar lu kakinya nyontek. Eh bang, jangan suka main kedebong buah paya, gua jadiin cemilan. Eh bang, lu jangan sombong deh, lu lihat gua punya permainan. Gua pengen lihat. Tunjukin. Wes, Udah, lu PRT bagaimana mulon gua? Mukul aja kagak kena. Biru, ada yang biru. Atau kalau pukul kena, lu udah jadi gua orang Weh, weh, pada terbang tuh, weh. Pada terbang. Eh bang, gua manggis dimakan Bang Algo. Gue bugis. Kalau emang lu jago, nih lu tangkis pukulan gua. Fokus, fokus. Minggir lu. Kalau nggak minggir lu, pala lu udah gua. Lu Gua di Fokus, fokus. Eh bang, nih lu kenalin nama gua si Ari. udah tahu gua. Boleh cerita mata jeli. Tahu. Eh bang, musuh gua nggak cari. Kalau ada musuh gua nggak bakal lari. Oh, lu kalau ada musuh kagak bakal lari. Nggak bakal lari gua bang. Eh bang, jangan suka makan bekicot. Iya, Bang. Lebih baik kita main gondok. Cakep. Udah lu kagak usah bacot, nih sekarang kita ngadu. Pokoknya lu jangan mau kalah aja kok, Pak. Pokoknya lu kalah lu. Nyok, gua, nyok, kupingnya. Gua bacok lu. Bacot kalau bisa. Tuh, kan? Golok udah jatuh. Tapi golok lu udah mukul ini. Udah nggak boleh nggak bisa apa-apa. Oke. Ya, tutup, kalau tutup mulutnya. Nggak bisa diam tuh dia tuh. Udah bang, lu diem bang ah. Baca lihat aja lu. Gagot. Gua tanpa golok masih bisa menang lawan lu, Bang. Nantangin gua lu, sialan lu. Woi, anak siapa sih lu? Anak talim ya? Sialan lu bang. Ya suka bawa bapak sih. Lanjutin. Bagus juga permainannya. Eh bang, beli celana kepanjangan ngomong nggak dipakai. Pada besok. Bang, lu diem gua kapan datangnya? Tahu ini bang. Lanjut, terus. Eh bang beli celana kepanjangan, kalau nggak dipakai pada besawang. Eh bang daripada tuh golok buat panjangan, mending lu kasih orang dapur buat ngirisin bawang. Jangan emang kau. Golok aja makin bawang. Lawan. Lu lawan Bang, lu kenalin golok gua dari Ciomas. Iya bang. Potong perak, potong emas. Iya. Lu kalau ngomong jadi nanas, ntar lu gua cincang jadi nanas. Mau jadi nanas ke, melon ke, jeruk ke gua. Udah. Banyakan lu. Udah lu gak usah ngomong lu. Coba gua mau lihat semuanya golok. Lu pengen lihat? Iya gua mau lihat. Kejar. Kejar. Juga bang. Iyalah, udah lu gak usah ngomong lu. Maju di sini. Oh, mainnya pelan-pelan. Belum lunas. Lagi. Nih, tuh lu ambil golok kalau bisa. Gua ambil nih. Iya. Woi, Kadut. Ini kalau gua udah mau gue nih. Udah, lu mendingan izin gua sama rombongan gua masuk no. Bang Amin pengen duduk di pelaminan. Eh, ntar dulu bang. Gak boleh sembarangan masuk itu aja bang. Oh gitu. Lu kudu robohin gua kalau bisa. Oh jadi kudu robohin. Asli ya bang. Eh bang kenalin si Fahri gua punya nama. Iya, Bang. Makan uduk campur asinan. Cakep. Gua nggak bakal lari ambil nama Jawara sebelum Bang Amin duduk di pelaminan. Oh, dengerin lo. Oh, dengerin. Oh jadi lu nggak takut sama namanya Jawara? Iya. Eh bang beli uduk. Eh bang lu bilang beli uduk campur asinan alang-alang ada pohon jambunya. Iya. Eh bang kalau emang majikan lu pengen duduk di pelaminan nih, lu kalahin dulu palang pintunya. Jadi kudu kalian gua palang pintunya dulu. Asli ya bang. Eh bang jangankan palang pintu, Iya. palang kereta ya sanggup ngerobohin. Oh jadi lu sanggup ngerobohin palang kereta? Iya emang jangankan palang pintu, palang kereta ya sanggup ngerobohin. Kalau mau abang begitu sampai mana pun saya ladenin. Maju lu sini. Eh bang, bang, ampun, bang. Pakai nangis lagi lu malu gua aja. Jangan nangis. Kan udah gua bilang belum makan palang gua Lu bang. makan. Eh, lu kenapa kalah? Belum makan. Menang. Gue ngajarin. Lu kalah. Iya. Apa kenapa lu? Belum makan. Oh, belum makan. Iya. Wajar dik belum makan. Kalah. Wajar. Kalah. Kalah. Wajar weh, belum makan anak gua. Mana jagoan kita? Kasih lagi satu lagi. Masih ada? Masih. Eh, Bang. Apa sih bolot? Lu jangan lu cakep. Udah Badan lu buruan. kurus. Nih, Pantat lu ngisut. lu Maju sini. masih mau masuk nggak? Hah? Eh, Bang. Masih mau masuk nggak? Buruan. Gua mau masuk nih, Bang nih. Iya. Boleh nggak, Bang? Sekarang mau masuk gua, Bang. Belum, kalah Masih nih, belum. ada satu lagi. Satu lagi nih. Si Japri. Yuk. Hari ini dah. Bang. Kalau emang sampai ini jatuh bagaimana urusannya? Ya, tergantung. Apa yang digantung, Bang? Tergantung baju. Baju. Enak aja lu. Udah buruan mana? Begitu nih, Jagoan maju dah. lu. Jadi lu lawan gua bang. Iya bang, gua lawan lu bang. Lu pukul bang, lu pilih mana yang empuk bang. Oh. Jadi sebelum ngadu Pukul, pukul sama pukul, lu, pukul, pukul, pukul. gua ngadu pantun dulu nih sama lu. Pukul. Pukul. Eh bang, naruh tahu di atas nampan. Jangan lupa campur gemblong. Artinya bang. Kalau gua liat-liat emang mukul tampan. Tampan nih bang. Tapi saya mukul kayak bagong. Pukul dulu jangan kelamaan pantun dulu. Pukul. Udah lu pukul kalau emang lu benar ya. Berani sama gua. Pukul dah. Oke, potong lehernya, oke. Jalan lu. Oke. Pegangin, Bang. Gua di sini. Boleh gua ngadu pukul kalian dari lu. Belum tentu lu ngadu golok menang dari gua. Lu mau ngadu golok? Ngadu golok, Bang. Keluarin golok lu. Gua bacok lu. Ajar, kempolnya ajar, kempolnya. Golok lu sekarang sama gua. Masih berani lu mau masuk. Gua nggak peduli lu megang golok, mau megang apa kek. Yang penting bang, harus duduk bang. Bangsa tuh bang. Nah, bisa masukkan Bang Amin ya? Bagaimana, Bang? Udah boleh masuk belum, Bang? Iya dah bang dah, saya akuin dah bang dah ya. Bang Amin, kalau emang dia mau ama juragan saya bolehin masuk. Hah? Dunianya insya Allah dijaga, dia bisa main silat. Akhiratnya juga insya Allah. Tapi satu lagi syarat. Masih ada syaratnya, Bang? Masih ada syarat satu lagi. Yang namanya orang Betawi tadi saya bilang, di luar rumah dia belajar pukul, dalam rumah dia kudu bisa ngaji. Saya pengen tahu Bang Amin bawain ngaji. Bisa nggak dia ngaji? Ngaji. Gua penuhin bang syarat lo yang terakhir. Iya. Kalau ini boleh masuk nih ya. Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana bang? Syarat terakhir udah saya penuhin. Bangga bukan sembarang bangga. Minta satu tolong dipetikin. Bangga bukan sembarang bangga. Mantu yang kayak gini yang diidam-idamin. Ahlan wa sahlan Bang Silakan Amin masuk, Bang. dan keluarga.